Chowmein packet kainwi sungrano. Hello guys, dibor kaham, jotono no tei lamsogo ani kwtal vlog o. Hinkhe tabuk ang chowmein sungwi tongo, rwng rwngya haino sungwi tongo. Bazar ni swk ba borokni thoknani, ang tei se rwngya hinkhe sungnani, hinkhe naitong baidi. Le ani chowmein rwng rwngya haino sungwi nalaha, omo toktwi bazar ta, hinkhe tabuk chagrano. Khe tabuk hinkhe kisa Sprite nungwi nagrano thanda khaiwi. Toktwi bazar serma si, aja hajalma o bachai tongo naigiri. Jara jaga kirijak tongmani. Mai misung tongo bo. Naidi ang hinkhe bahai khe bandewi mai misung rok. Swrwng baidi, swrwng baidi ano. Toktwi bo twi thangjak. Chwng bo borok khoroktham se hinkhe ba. Twma system bo nini omo le. Ri ta gran. Omo miyaphuru chamani. Chabai maliya hinkhe ba. Kaisa chaha pura hinkhe tei kaisa chawi khaksa tamo hinkhe bono tabuk chasinai. Guys, ani yakungni obostha se naibagradi, hayama se wngpaisio, yakung rwja sajago se, teibo lama kepekma hayama kaphegwi phai hinkhe ba hayama se wngpaisio. Hinkhe chwng bazar hati rok khlaiwi paiwi phirok phuru hinkhe oro ri dukano halai laha. O bai ni age phuru frok suronai hinwi oro roi kwlangmani subai soya kho tei kisa ni bagwi hinkhe tabuk no loge loge surowi naisingwi twlang laisinai hinwi oro achugwi naisingwi tonglaikha ta. Hinkhe yang ang hinkhe rinai naithok naithok nugwi se guriwi naima tongsio. Hey, ako. Omono naithok jakmani a. Naithok ya, oro naithok ya. Na. Khape. Khape, sagri. Khape bwla. Bubo naithok khe sabai di. Oro joma, oro simi naithok ya. Oro naithok khe, kisa naithok khe. Oro naithok na? Oro naithok khe. Tangmani sinai nyomo. Tangmani abo. Tangmani. Ang sawi sinai hani morokma. Nai nai. Ang bo mata suna suna kha. Oh, bwtwi tamba? Oh, bi simple ta. Tagwi nadi. Omo to ngono tagwi ma o. Chamti si abo ko abo ta. Rignai. Ha? Ko tam si ma si chamti sikla de na tama. Omo. Chamti ba de. Sok phaila ha ani boundary bisingo hinkhe norok nai tongbaidi do. Chwng oro poribar kwbangma khe tonglaio. Naidi. Poribar kotorma se chwng oro. Nokha kongsomang tongkha horo rok watwi phainai ka. Current bo kwrwi nogo phaima le mobile charge bo kwrwi kha he power bank no se charge kai se video khlai tongo tabuk. Hinkhe norokno ang twma twma pai tongkha phunugrano. Iko omo hinkhe 150 takani twi phaimani. Boiler mui thwi rok nang bai ho. Tei oro hinkhe twma twma tong naibaidi. Oro hinkhe dal bai moso, omo dal 50 takani se nago. Hinkhe oro moso kwthwi bai bwsaini bata khoni packet kainwi namani. Mimi saklani bata omo khe. Omo khe ani rang bag, rang se kwrwi. Thampui bithi. Hinkhe oro hinkhe naidi. Tama tama tong nono phunuknai. Nirok ang hati khlaimani nukha khe mas ma mwnwinai. Hai mwnwi kothokma se. Naidi, paiya kwrwng ba. Kangaroo tin khan rok khe pai tabuk o. Tomato panch khan rok khe. Tei si tongo, phunukgrano. Omo khe berama. Hinkhe omo hinkhe risum. 20 takani aswk se ma o. Hinkhe lei, hinkhe sobai, aswkno tini hati. Omo tora khe pocha wngkha bai ha, ma khibi ma rwsinai. Kwbangma kwbangma paikha khe le omo hai obostha wngo. Haini bagwi kisa kisa khe pai ta ang. Hinkhe guys, ang tabuk mui sungwi tongo ha. Bwswk bahai motom khe phai tongkha. Ayo! Uff, oro ba chwrai rw lang bo. Hinkhe omo kasik mosla, omono hinkhe ang last o rwnai. Omo sasi bai chosuni nokni toi phaimani si, hin kisa hoi bai le hata, haipa kaham kho, last o rwnai. Dhoniya rwui kolwi tong tabuk. Yang khe mai bo bosai rwkha, hinkhe omo hinkhe ulo bwtwi rwnai ta. Guys, iko naibagradi, omo ama bai rohojakmani si. Oro sotwi moso chadi, sotwi gudo chadi, hin rohojakma si naigradi. Uro rojak ba rojak rojak, tei se pogwi pai ha, tabuk se nugwi rogo. Waisa bai achai tongbai kha ta hwno. Naibidi. Omo bokongno gudo kwchai phimalo. Motom khe. Aro tong sitho, teisa logwi tongo aro sitho. Mami sungmani tungphla laha. Tabuk omo thanda khe nungwi nagrano. Mosombi ni ta. Omo to kwbangma se tongkho, uis nung baiya. Omo ang dara bai lung tongphuru pai rok phaijakmani si nung di hi. Bo si ang bo aswk thokjaya, ang mosombi no hai se thokjaya hinkhe ba. Nung maliya ta haiphano tabuk nung nasinai kaham ba. Hinkhe nogo bo nungnai kwrwi. Hinkhe ba kwbangma khosika nungra. Ya hinkhe sakla norok ani mwnaino nainai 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 hwnmani iko naibai sidi. Bo mimi chai tongo hinkhe ano kisa rola sakla. Thet rodi kisa. Rode. Camera sakjak si yang kopo hai tang. Rode ime. Kisa si bwle. Oro si rode yago si. Soitom le khwasa nangnai ho. Rode kisa se. Bwkhasa tong thuyang nai ho. Maya sarang thalhano. Je pai jar pai nai no si hai wng tong kelang ma le. No brai san de. Buka. Ih, kwbwi ya da. O, nai gari mokol sung lama se haliya. Khitong ba tong bwle hi, khitong kokoi wngjak. Ni nai gari khitong kokoi wngjak. Ko kisa. Khali wngpai ha. Je tongmani rodi. Paper chanai. Le mai kutu kutu sata ha. Amo no sangwi hudda si mo ma chaya. E mui korma nor ror jagwi hai pila ha ko. Sarnas wngkha. Hego guys, naidi. Bahana jwk maya gwnang bai aswkno rojak jao kwbangma samani pore mimi. Chwrai phuru mar khe chao hai se ang omono. Tabuk bo chao thokjakmani mar se. Hingke guys, tabuk hingke ang mai se chai tongo ha. Hor bo thuk tong ha hingke ba. Tabuk 9ta bwswk baji tong ha sido. Hingke saklani bini kumi bo tuition phwrwngwi phaila ha, hingke bono naisingwi tongo ta, bo phaikhe mai chalai sinai, hingke bo phaila hingke bo mai chani achuk lai ha ta, hingke ani tini ni mui hingke ang tei aswk mui kwbangma sungliya, hingke mo khe boiler, hingke mo khe pasok kwlwi mui ta, hingke chagrani ta bo. Joto chalai tongo, ang khe chwngya, borok bo tongo, yang achuk laijak, sakla bai boni kumui bo. Khwna hingke ang para o thangnai, ani nogo. Bai kwlai thangnai, bai kwlai. Bye bye. Hwnkhe guys, ani tini ni video omo swk wng sinai do, tei log liya. Hwnkhe next vlog o haini hai malai lai phi sinai. Hwnkhe jotono hor kaham.